Kedamtang Jakhong niphai 10 arni adap porphai 11 apor malom pen Howraghat Indoor Stadium Nongkula Auditorium Hall along PMAY-G ahem kekimji aphan long-e kesom lapen cheroktok amei padopon. Howraghat Development Block ahin pen patirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 10 arni PMAY-G ahem kekimji aphan long-e kesom lapen cheroktok amei padopon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso kachetongdun along EM barim anparta MAC Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman barim mate MAC Ritesh Enghi, MAC Madhuram Lekthe pen danglok Howraghat Development Block BDO Jirjili Thaosen atum chetongdun. Bangso amei along kachetongdun aluhi atum pen hemso kekim aron atang lapen apor ateng pen kekim kepatang ponji aphan than parepon. Jongsi patang ponpe pulote aron ateng pen ingsai ponji, laso along kadokave sita kelang charidun pameji aphansi than pachinipon. সেই আস্থা বিশ্বাসটো আমি ৰাইজৰ মাজত আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছে। সেইকাৰণে যোৱা 6 তাৰিখে আমাৰ CM মহোদয়ে নিৰ্দেশ দিছে যে আমি প্ৰত্যেক সমষ্টি, প্ৰত্যেক ব্লকত আমি যিটো এতিয়ালৈকে এই আঁচনি, প্ৰধান PMAY যিটো আঁচনি, এই আঁচনিটো আমি ৰাজহুৱা কৰিব লাগিব আৰু ঠিক সেইমতে বেনিফিচিয়াৰীজনেও কাম কৰিব লাগিব। পইচাটো একাউণ্টত আহি গ'ল, এই পইচাটো উঠাই দিলে, ক'ৰবাত কিবা কামত খৰচা কৰি দিলে, তেনেকুৱা নহ'ব এইবাৰ। এইবাৰ এইটো আমি আইন মতে, ৰুল মতে আমি জেললৈ যাবলগীয়া হ'ব পাৰে। গতিকে এইটো সাৱধান। চৰকাৰে ইমান ধুনীয়াকৈ চিন্তা চৰ্চা কৰিছে, দুখীয়া মানুহে আমাক, ভোটাৰসকলে আমাক, ৰাইজে আমাক জিকাইছে, হয়নে নহয়? আমাক ৰজা বনাইছে। আমি আমাৰ ভোটাৰসকলক যদি আমি নাচাওঁ, আমি পাপ নালাগিব নেকি? লাগিবতো। Pining aningkan abaha Howraghat Development Block keparlo MAC constituency 6 pen PMAY-G ahemso kadokave 2717 ahemso kimi nangkele apharman kachetongdun aluhi atum arideng pensi long-e somponlo. Jumta isi ningkangsam, rat aphan ningkangsam mangat alo. 26ta homosti ta 26ta party aphan nangpahai labo. Lasi laso ningkangsam pen lapen kedamtang apor ahut hem ketangte dopik. Lasi case chipi dengja. Lasi lahai kadokave non itum la sorkar ingdet pen along tin a-block along lapen itum asonsi kahumri pon lapen awareness ta pon. Je itum lason claim lo pulote itum jail ta dam nangji non apor. Lahai kadokave itum than kepinlar lapen la non akimi nang sanction tang ahem an ta nelitum la foundation ta iponlo lapen laso hojagota aphan ta nelitum rat aphan beneficiary aphansi pinai hat ke claim nangji. Sita penang an apor nelitum ponlonglo. Beneficiary atum atangka kita pakai tangke deh. Lasi non ma kani technically BDO lapen la Gram Sevak, Gram Sevika lapen JE atum chingvai ponpo, kosonsi claim pon. Imedi ma, hem ko kai ma labang non sai News Desk Report, Karbi Anglong Live.